Tere jälle, olen Raido Puust ja selles videos me käivitame AutoCAD Civil 3D 2015 versiooni esmakordselt. Ehk siis eelnevas videos me oleme vahetult selle tarkvara enda arvutisse installeerinud ja teinud arvutile ka taas käivituse. Installeerimise käigus lisati AutoCAD Civil 3D ikoonid meie töölauale. Hetkel on minul need näha siis siin vasakus servas. Ja lisaks AutoCAD Civil 3D-le ma valisin ka selle, et lisatakse ikoon, mis võimaldab mul AutoCAD tarkvara käivitada ilma Civil 3D töövahenditeta. Lisaks sellele installeerisin ka Autodesk Recap nimelise tarkvara, mis on siis ennekõike laser andmestiku töötlemiseks mõeldud, ehk siis punktipilvede töötlemiseks ja see läbi ette valmistada need punktipilved, et tööd saaks jätkata juba Autodeski põhitarkvaras. Ja olen installeerinud ka Autodesk Storm and Sanitary Analysis tarkvara, mis on eraldiseisev tarkvara, võimaldab see modelleerida sademevee ja kanalisatsiooni süsteeme. Aga see on ka seotud siis AutoCAD Civil 3D tarkvaraga. Käivitame AutoCAD Civil 3D tarkvara vastavast ikoonist. Toimub alglaadimine, mis tavaliselt on veidi pikem. Seejärel võidakse minu käest küsida, mis moodi ma soovin siduda nüüd TVG faile enda tarkvaraga. See on siis AutoCAD 2015 põhistes tarkvarades. Dialog, mida on varem saanud näidata ka AutoCAD LT juures näiteks. Ja mis need põhivalikud on? Ma saan siduda nüüd, et alati TVG failid seotakse ära AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvaraga, mis on siin ka siis soovituslik, recommended. Mul on võimalik siduda need TVG failid ainult selle sessiooni tarvis ja seda teadet kuvatakse uuesti järgmine kord, kui ma käivitan tarkvara. Skip Association System. Ma sidumist ei teosta, ehk siis jääb kehtima see tarkvara, millega ma eelnevalt ka TVG joonisid olen avanud, kuid seda teadet samamoodi näitakse ka järgmine kord jälle. Ja Do not associate TVG files with AutoCAD sidumist läbi ei viida, kuid seda teadet ei näidata ka hiljem. Kuna mina hetkel kasutan erinevaid AutoCAD versioone, siis ma valin just selle viimase variandi. Jätkub kasutajaliidese alglaadimine. Mult võidakse nüüd küsida Autodeski konto andmeid. Juhul kui mul seda ei ole, siis selle saab luua ka tasuta, ehk siis create an account. Antud juhul minul on seda eesti olemas, nii et ma sisestan vastavad andmed ja seejärel klikin nupul sign in. Seejärel omakorda klikin nupul continue ja järgnevalt ka continue trial. Ehk siis prooviversiooniga jätkan. Esmakordsel käivitamisel võidakse mulle kuvada terve rida erinevaid teavitusi. Näiteks siin all paremas nurgas ma näen teavitust riistvaralise kiirenduse kohta, ehk siis kas kasutatakse minu arvuti riistvara võimalikult efektiivselt AutoCAD Civil 3D tarkvara poolt. Ja vaikimisi ma näen ka siin kirjet, et hardware acceleration on siis sisse lülitatud, aktiveeritud, aga mul on võimalik siis neid seadid redigeerida siin all paremas nurgas hardware acceleration, kui ma teen parema kliki ja valin siit Graphics Performance, kuvatakse dialoog, kus ma siis näen ühelt poolt enda videokaardi infot ja ka neid seadeid, mis on hetkel kätte saadavad sisse lülitatud. Näen siit dialoogist praegu välja kantseliga ja selle teavituse võtan teadmiseks, panen ristist kinni, järgmine kord mulle seda enam ei kuvata. Ma panen ka tähele, et esmakordsel käivitamisel on mul siin lahti ka üks tühi joonis, Drawing 1, ja need on niinimetatud faili paanid, kasutajaliidese element, mis on olnud olemas ka eelnevates versioonides juba, nii et kes on kasutanud varasemalt versioone, peaks olema sellega tuttav. Siit kõrvalt leian ma ka ühe pluss märgi, mis kannab nimetust New Tab, kui ma selle peal klikin, siis kuvatakse mulle 2015 tooteseeria nii-öelda värskendus, uus omadus, kuidas iganes seda nimetada. Ja see võimaldab mul sellise ülevaatlikuma kasutajaliidese kaudu, kas siis uut joonist luua, olemasolevat avada, avada näiteks joonised, mis on mul hiljuti avatud olnud. Ja ma näen ka siin paremas sektsioonis siis notifications, erinevaid teavitusi Autodeski tarkvara kohta ja ka võimalust liikuda siit otse Autodesk 360 veebikeskkonda, et kasutada seal siis näiteks mõnda teenust. Lisaks sellele, et see on siin kolmeks eraldi sektsiooniks jagatud, ma saan keskmis sektsiooni kuvada ka erinevas võtmes. Siin all paistavad väiksed nupud, saan siis klikkida ühel, teisel või kolmandal, kas siis näidatakse eelvaadet koos faili nimega või ainult faili nimesid. Lisaks sellele ma näen, et ka siin vasakus servas on löön nupp, kui ma selle peal klikin, siis vahetatakse seda vaadet ja see on nüüd hea koht, kus ma saan siis õppida näiteks AutoCAD Civil 3D kohta. Muuhulgas on siin ka sektsioon New Features, ehk siis uute omaduste kohta, leiab siit videot ja lisainfot. Getting Started videos on siis
üldisemad videod kasutajaliidese kohta ja põhifunktsioonide osas ning lisaks ka link online resources erinevate AutoCAD Civil 3D puudutavate teenuste ja toe kohta. Ma saan nüüd minna tagasi jällegi eelneva vaate juurde, kui ma klikin siin Create nupul, aga paneme ka tähele seda, et need samad nupud on olemas ka siin all, Learn ja Create, nii et võin ka siit liikuda ja vahetada neid vaateid. Nii et sellist vaadet kuvatakse siis, kui ma valin siit plussmärgiga uue paani, presenteerida siis seda, mida ma soovin nüüd tegema asuda. Loomulikult alati on võimalus uut faili luua või siis olemasolevat avada ka ülal olevate tuntud nuppude kaudu New ja Open või siis siit A tähe all valida New ja Open. Nii et need võimalused on endiselt ka kätte saadavad. Mul on võimalik neid üksikuid paane siin ka sulgeda ristidest, nii et sisuliselt nende paanide näol on ühel hetkel tegemist meil avatud failidega ja saan lihtsamini siis nende vahel navigeerida, mis on veelkord olnud ka varasemates versioonides. Ma panen tähele ka seda, et AutoCAD Civil 3D 2015 ja tegelikult siis sarnaselt ka teiste AutoCAD põhiste tarkvarade kasutajaliidest on muudetud visuaalset esitust, pilti, värvitoone. Ta on rohkem siis nüüd halltoonides, seda siis ka ribaosas. Kui ma peaks soovima ka muuta seda võibolla heledamale toonile, siis ma saan seda teha Options dialogi kaudu, näiteks teen hiirega parema klõpsu ja võtan Options ning seejärel avanevas Options dialogis lähen paanile Display Color Scheme, võtan siit Light ja Apply. Sellisel juhul kasutajaliidese elemendid lähevad heledamatesse toonidesse. Kui ma võtan lahti ka Properties akna, trükin käsureale näiteks CH, Enter ja panen selle Properties akna näiteks paremasse serva, nii et on alati siin olemas, siis nüüd on võibolla see efekt ka suurem, et kui ma redigeerin kasutajaliidese välimust värvilahenduse mõttes. Ma teen uuesti parema klõpsu ja valin Options ning Display paanil valin Color Scheme nüüd uuesti Talk, panen Apply ja see värvi lahendus rakendub ka Properties aknale. Varasemates versioonides oli ka see värvikamma valik olemas, kuid ta rakendus ainult vähematele kasutajaliidese elementidele. Loomulikult on endiselt olemas mul võimalus, et ma saan siis selle põhijoonise akna taustavärvi muuta eraldiseisvalt selleks ikka Colors ja 2D Model Space Uniform Background ja valin siit näiteks valge tooni, Apply and Close ja see värvitoon on muudetud ja lähen siit OK-ga välja. Lisaks sellele on veidi muudetud ka tarkvara akna alumist riba. Ma panen tähele seda, et nüüd Model Layout paanid ning ka siis ülejäänud nupud seadistused on põhimõtteliselt koondatud kokku ühele reale. Varasemalt oli Model Layout paanid siis veidi kõrgemal. Seda ma saan ka siin kergelt uuesti näidata. Teen Layout peal parema klõpsu ja valin siit Talk Above Status Bar, mille on uuesti see varasemate versioonide nihe sees, kuid mõnevõrra mugavam on ikkagi hoida neid ühel ja samal ribal ruumi veidi rohkem ja kõik need ülejäänud nupud on siis viidud siia paremasse sektsiooni, mis varasemalt olid osalt, ütleme siis keskel ja osalt paremal pool. See kindlasti nõuab veidi harjumist, need nupud enne kõike on muutnud kergelt enda visuaalset esitust, näiteks O-snappide valiku menüü tuleb siit ühe nupu alt välja. Kui ma aga mingit nuppu näiteks ei näe või ma soovin hoopis selle siit eemaldada peita, siis ma saan selle rea lõpus klikkida Customization peal ja saan linnukestega siit sisse välja lülitada erinevaid nupukesi. Näiteks valin siit Coordinates, sellisel juhul ma näen ka siin siis kursori alla jäävaid koordinaate. Nüüd juhul, kui ma aga peaksin panema kõik joonised kinni, mitte siis tarkvara ennast, aga joonised, saan klikkida Drawing ühe servas siis ka risti peal, salvestada ei soovi, siis ma panen tähele, et see kasutajaliides kuvab mulle sellisel juhul seda sarnast esitust, mida me nägime ka siis, kui ma klikkisin plussmärgil, ehk siis automaatselt asendatakse suletud joonis New tab paaniga, mida ma otseselt siit sulgeda enam ei saa. See on see lähtepunkt, mida ma hakkan nägema ka järgnevates AutoCAD Civil 3D 2015 käivitustes, kus siis pakutakse mulle võimalust, kas ma soovin alustada uue joonisega või mõne olemasolevaga.